ओं जय श्री महागं गणपतये नमः। ఓం నమఃశివాయ. ఓం జై శ్రీమాత్రే నమః. ఇవాళ మనము శ్రీ లలితా సహస్ర పారాయణములోని 171 నుండి 175 శ్లోకముల వరకు విని నేర్చుకుందాము. Today we will try to hear the shlokas number 171 till 175 from Goddess Sri Lalita Sahasra Parayanam and learn them. Dakshina Dakshinaradhya Darasmera Mukhambhuja Kaulini Kevala Anarghya Kaivalya Padadayini Stotrapriya Stutimati Shruti Samstutavaibhava Manaswini Manavati Mahesi Mangalakriti Vishwamata Jagaddhatri Visalakshi Viragini Pragalbha Paramodara Paramoda Manomayi Vyomakesi Vimanastha Vajrini Vamakeswari Panchayajnapriya Panchapreta Manjadhisayini Panchami Panchabhutesi Panchasankhyopacharini Saswati Saswataishwarya Sarmada Sambhumohini. ఓం జై శ్రీమాత్రే నమః.